Siapo yang nelpon kakak ni? Siapo eh sayang ini nelpon pagi-pagi? Ah, mungkin ini ni wong salah sambung bae eh. Nama, tapi nama kontaknyo sayang. Kontak siapo eh? Kok namonyo sayang-sayang? Ah, aku yakin laki aku dak bakal selingkuh. Kak. Kak, tangilah, Kak. Ini, saya tidur. Kakak yang biasa pagi-pagi lah tangi. Ya, bang, kopi situ, ya. Kopi ya, Kak? Ya, tunggulah ya, adek buatin. Ya Allah, ya. Berantakan ni, nah. Ni baju Kak bau lah ini. Bau ini, ya. Ulang gising ya, ya. Masih siang, Kak. Jam berapa ini? Lah jam 3 lah juga itu. Jam 3? Jam 3 lah. Oh. Nak ke mano, Kak? Ado gawe denger. Tumben-tumben kakakku ado gawe. Caknyo aku ni nak makan lemak sak kakakku begawe. Kak, rajin-rajin yo begawenyo, Kak. Yo, yo. Oi, Kak, sudah mandi ni, Kak. Biasoan. Nak pikir lagi. Nak ke mano, Kak? Nak pakaian bagus ini. Gawe, Dek. Gawe tadi? Dah. Rajin-rajin, Kak, ye, kalau ado gawe tu. Rajin-rajin. Tak galak, Kak, aku. Terbalik, Kak. Bajunyo terbalik. Ya Allah. Terbalik. Lembek-lembek bae. Lembek-lembek bae. Terbalik. Terbalik. Ai, dah kakak ini. Dia rajin, Kak, ye, begawenyo tu. Ngapo kakak dak puas-puas, tajam-tajam ke burit. Rapi-rapi ya, Kak. Oi, oi, aku pacak masih seorang. Ya, aku tu bahagia kalu kakak lah ado gawe. Kak, rajin-rajin ya. Ya. Adek dak lagi, Kak, idup sengsaro maknyo. Lampu nak dibayar. Masuklah situ, masuklah situ. Nah, tak naruh orang rumah. Cubo nak ku kron. Ku inbox Juleha tadi. Juleha, no, dio ngechat aku. Halo, Kak. Halo, Dek. Nak ke mano, Tek? Hoi. Bejalan, Mak. Jam 2 nak ke mano? Ketang-keting. Ini, Mak, apo? Diajak kakak itu bejalan. Kakak mano? Kakak Romi. Budak mano? Kan budak mano? Budak dusun ni kan ya, Mak? Ma, ya. Ni kan budak tu nah. Ganteng dak, Mak, budaknyo? Jadilah, Tek, men di BG-nyo kan. Iyo, Mak. Ngajak bejalan berarti kan. Jalan nak ke mano? Benar-benar, sumok kenyo. Mak, parak iko lah. Bukan nak ke mano rencana tu? Nak Ke Sri Bandung, Mak. Sri Bandung? Iya, parak iko. Jauh Sri Bandung. Udah masih siang. Ikan jam berapo, Tek? Yo, baru dia ni hari dua ikan ini, Mak. Jam 2 kan ketang keting. Iya, Mak. Kalau dah lindungan. Tak kowo. Kan budak mano budak tu? Budak ting pinang kau ni lah. Ni foto budak. Iya, kan. Ma. Jinam lah, nah. Emang? Ni kan. Iya. Jenggot putih. Cak lah tuo. Kan galak lah cak orang tuo bae. Kan masih mudo ni, belagak. Pokoknya the best lah. Share lah kau tu. Iya, Mak. Yalah, berarti man kau agam. Iya, cak beduit man kau yang kentek. Iya. Laju lah, Tek. Kalau mujur kito temilu. Kena Suginaro. Cil, aduh. Aku nukung kau, Tek. Aduh. Iya, Mak. Kau jemput kau tu. Kayak dijemputnya. Ya, tunggulah ya. Ya, siap, siap lah. Abang anu. Abang Gibran tebal ni. Gua dok tadi. Aduh, aku nukung kau, Tek. Ai, lamo balas adek itu. Nah, mengetik. Ya, tak jemput. Tak jemput. Kemana? Iya. Oh iya. Tunggulah. Laju lah bagak. Laju berangkat. Ai, laju bejalan dalam dak iko. Belagak lah. Pokoknya laju. Ai, aku nak siap-siap lah dah. Kagi kakak itu nak nyemput tegel lagi. Aku nak bejalan lah kau tu. Iya. Ya benar-benar ya. Iya, Mak. Ini, Mak, salam dulu. Iya, Pak, ya. Jangan, Mak. Ya Allah. Jangan tak dapat budak tu. Apa lagi, Mak? Aja. Dah. Ayo, ayo. Tutup dulu lah, lupa. Makan kambing lagi, kambing. Berangkat. Ini aja dulu. Ini bahasanya, Kak. Oh, kakak lucu. Lagi, lagi. Dua ekor, dua ekor. Tak jelas aku dulu. Nah, udah. Kagek nyo tau kan di rumah ya. Iya. Diam, diam, diam. Dah ya, be, be, be. Diam aja. Ayo balik, kok aku dia. Makan. Mano utang kami? Janji minggu, minggu. Ini datang pulo. Ya kami kan 3 minggu tak bayar. Men nak begaya tu tak usah nak berutang. Kandang bagus, bayar utang tak galak. Lain, pokoknyo tak bayar aku 3 minggu lah nunggak. 3 minggu boleh ni? Ya Allah, kau nak itu aku ni ado buku. Teman. Ayo, Lin, di motor. Kau tu mau yang apa? Mau baju. Dah aku nak bayar utang. Bayar utang aku itu ni. Bukan berapa lah ni, dek jadi. Kita ni 10 seminggu. 3 minggu kau 30. Wah, ini untuk benar-benar duit lah ni. Dah, Yulin. Eh, kami kan nah, lah 3 minggu nah. Tak bayar-bayar. Mek baju galak. Ya, Leni, ngapo ngan rebut depan bae? Ya Allah, Yulin, kamu terus. Oi, aku dek marak wani Mamat ni bayar utang beli tepung kilo. Ya, yuk, lah 3 minggu Mamat tu baru ikon ni dekat tu. Ah, Leni, pokoknyo rebut depan bae ya. Rebut depan, rebut depan, ya, Yulin. Rebut depan. Kamu menak begaya jangan mek utang di wong, Yulin. Oi, rebut depan ke lunasi. Ya. Yo, nak lunas lagi jauh, Yulin. Lagi 120 kamu mek baju. Guzel tu kena tengah dua. Mek baju Guzel tu. Oh, yang ijau min dulu. Iyo. Oh, Leni. Yo kagek rebut depan lunas nian. Dah, tak pacak aku nak rebut depan, rebut depan. Aku ikon ni lah, men kamu kiok kalin. Nah, ada Mak Leni. Aduh, jangan sakit, jangan. Dak tahu bayar pokoknyo. Ya, Leni sini ya. Balik. Siapa weh? Budak macam itu. Kok, kau itu ni bukan laki. Siapa? Orang di laut itu ni. Laki siapa lagi? Masa lihat kamu tu? Ya Allah, aku pernah terlihat rasa tu berani. Berani lah bebini. Bukan hoi Leni. Ini anakku. Oh, ya Allah. Jangan basing sengkoi Leni. Dak acak aku ni. Pernah telihat pas nagih baju di Rembuk Asiot itu ni. Telihat budak ikon. Menurut ajar kamu, dari situ lah kedengaran tadi. Ngapo? Dak acak umak menintak. Mana? Men umak mana? Menantu. Besan menantu kan. Ngapo? Tak galak mayar utang ni no. Ini kok rentekan ni no. Oh, Leni jangan. Tak minggu. Aku tak lemak, tiga kuat ke Leni. Tak acak tak. Untung dak aku masuk di Facebook bae kau hari ni. Nak viral, nak viral kau ni. Diam-diam, diam-diam bae. Tak tahu nak, nak begaya bae kamu dulu beranak ni. Bayar utang ni. Tak usah mau anak ke Leni. Oh. Berapa, Bek? Iko ni nak. Berutang baju Guzel warna mint itu ni. Belum dibayarnyo, iko ni masih 50, 5 minggu tak bayar. Lagi. Acak, Mak. Bayar 50. 50, iyo. Tak bayar-bayar. Umak emu ikan. 10 ya. Mertua kau ikan. Nah, tak apa, jangan nak malu kan, Leni. Oh, tak usah lagu ya. Aku ya, aku ya, aku. Makasih, Kak, ya. Baik kan. Oh, 50. Ngapai duit? Iyo. Woi, makasih, Tek, ya. Makasih, ya. Jangan tak jadi dan anakku, ya. Udah, eh. Lemak. Coba itu ni. Jalan. Oh, lah dilunasi calon mantu. Iyo. Nah. Coret lah, yang coret tak mak gini. Nah. Oh, itu ya. Lunas. Lunas. Jero, ambek acil lah. Jangan lagi, galak nak masuk. Jero. Jero, jero. Oi, Leni. Hoi. Ngapo? Aku ni tak cari kan jilbab ah. Tak aro, tak aro. Yo, jilbab kelap-kelip malam purnama tu tak naruh. Aku tak ambil jilbab anu warna mint. Mint. Iyo. Jadi lah, berasan. Cash. Tak kalau aku ngutangi malah tak mayar baik kok. Ni ado calon mantu kan ado duit. Oh. Ya kelakar betok. Aku ikon ya. Aduh nyan, dak salah lagi ni. Nah, baliklah situ, baliklah. Bukan.